All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 182 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh Biaksang Tungdim apan la tualleng ngaihna banah na hong puanna zong i nei ding uh. A masapen in Biaksang Tungdim apan A Lengsiam Val chih la i ngai ding uh. All India Radio Imphal, Thangchinlian Guite'n thuthak lakkhawm a sim. Mizoram ah a pumpi in COVID-19 positive case 12 pha ta. Tua case te Aizawl Zoram Medical College Hospital ah a confirm uh ahi. Tua pen Mizoram Chief Minister Zoramthanga in tweet tungtawn a a gen ahi. Tua case te state tuamtuam apan hong kipan quarantine center te apan a muhkhiak uh ahi a, tuate laka Delhi apan mi 10 leh Kolkata apan mi nih hi uh. Tua main damlou khat ana om a, amah May ni 9 a damdawi inn apan discharge a om banah Mizoram COVID-19 free zone a puan in zong ana om ta hi. A state sorkar in hongtung ding June ni 30 tan lockdown hih sau tou hi. Nagaland ah COVID-19 case pung tou zel a, positive case kua muh beh thak uh. Tua toh kiton in Nagaland ah novel coronavirus COVID-19 active positive case 58 pha ta. Nagaland Health Minister S Pangnyu Phom in Chennai apan hong kipan mi 119 te sample test a bawlna uah mi kua COVID-19 positive muhsuah om ahihdan puang. Tua banah state government in thuthak om masiah lockdown sutzop tou zel sawm hi. Tripura zanin COVID-19 positive mi 25 muhsuah thak in om nawn. Tuate laka mi 20 te a khualzinna lam ua kai ahih ban uah mi thum te COVID-19 veite tungtawn in kai uh. Total in a state sung pumpi ah positive case 471 laka active case 294 pha a, damlou 173 dam in hospital nusia ta uhi. Meghalaya COVID-19 positive muhsuah thak mi nih a om toh kiton in a state sung pumpi ah active case 17 pha ta. Chief Minister Conrad K Sangma in tua mi nihte Uttar Pradesh apan hong kipan ahih ban uah amaute West Garo Hills District Quarantine Center a khum a om uh ahihdan tweet tungtawn in gen. Tua positive case mi nihte toh sim in COVID-19 case 30 pha ta a, positive case 17 leh misi khat banah a damsuah mi 12 pha hi. Meghalaya Health Minister AL Hek in thuthak saite kiangah sample 9242 kitest laka mi 8651 negative ahihdan puang. Aman state government in panna sutaka la in community a kilawh a omlouh banah thuneituten hoihtaka enkai uh ahihdan zong gen hi. Zanin Imphal Chief Minister Secretariat ah Chief Minister N Biren Singh in video conference tungtawn in Tamenglong District Hospital approach road honkhiakna nei. Tua hun ah Chief Minister in tua pen Hill Area Development Program scheme nuai a state in first project a bawlkhiak masak pen uh ahihdan puang hi. Mizoram Governor PS Sridharan in novel coronavirus douna dia kha guk sung a luah apan percent 30 pe gige ding ahihdan puang. Meghalaya Education Minister Lahkmen Rymbui in Government in tu kha ni 8, ni 9 leh ni 10 a Meghalaya Board of School Education in exam khitlouhte conduct nawn dia thupukna bawl uh ahihdan gen hi. Civil Aviation Minister Hardeep Singh Puri in khalui ni 6 apan Mission Vande Bharat tungtawn a lentheihna in India mi gamdang a om 57,000 hong polut ta uh ahihdan puang. Amaute Abu Dhabi, Dubai, Kuwait, Doha, Bahrain, Dammam, Lagos, Bishkek, Muscat, Jeddah leh Moscow apan hi uh. Tuni a dia thuthak lakhawm i simkhiak theih uh hiai teng ahi. Na hong puan nai nei ding uh, JNIMS in COVID ward ATC block a kha guk sung sem ding contract basis in staff nurse 28 la ding. Khaloh cheng 13,600, siamna pawl 12 pass, Register A grade nurse senior certificate. Meitei pau Hindi leh English theih ngai. Kum 38, SC ST te kum 5 behlap hi ding. Interview hun ah original certificate te tawi ngai ding a, hongtung ding June ni 6 leh ni 7 in zinglam dak 10 apan A Block JNIMS ah interview neih hi ding. Application fee general te adingin dangka teng 100 leh SC ST te adingin teng 50 hi ding. JNIMS A Block ah application form June ni 4 tan zinglam dak 11 apan nitaklam dak 4 tanin lak theih ding a, June ni 6, 2020 tanin submit theih ding hi. Tuni a dia na awng i puan khiak theih uh hiai teng ahi. A banah Biaksang Tungdim apan Gamlei Pal Thei chih la i ngai nawn ding uh. A banah Biaksang Tungdim apan Zuanlouh Zogam chih la i ngai nawn ding uh. All India Radio Imphal zingtem thuthak lakkhawm simna leh Jenny Thomte apan la tual leh ngaihna zong i nei ding uh. Tuni taklam dak 8 leh minute 40 toh kiton in i hun uh a bei nawn ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.